zadde? Malaysia. Hon loi zadde? Tuáñra yá hoçé? Accá. Tuáñra hon kemfor? 27 bolok Thenghali. Mazir nam ki nam? Was Korim. Tuáñra hoçé zadde? Malaysia. Tuáñra hon kemfor? Aró bor gorí hoó. Baluhali. Accá, boyo. Tar dun. Tuáñra hoçé zadde? Malaysia. Hon loi zadde? Zamai. Bor gorí mat, bor gorí mat. Tuáñra hon kemfor? Baluhalir. Hoto nomboror? A24. Mazir nam ki nam? Ar dun ut. E ut, ut, ut. Uçse na? Ut. Hon kemfor? Dor gorí matis. Tuáñra hon kemfor? Ikká sa. Dor gorí mat. Tuáñra hoçé zadde? Malaysia. Tuáñra yá hoçé? Murar bútore. Unsi barang, tuáñrar mazir nam ki nam? Accá, bos. Tuáñra hoçé zadde? Malaysia. Yá hoçé tuáñra? Tuáñra hon kemfor? Hon kemfor? Horiyar. Sitangor. Sitang hon zagar? Airportor. Ere ki kolonit táko naki nizor bari? Koloni, har koloni? Airport? Airport hon nombor roadot? 9 nombor. Accá. Tor bafor nam ki nam? Abul Hoyer. Abul Hoyer. Ki? Tuáñra hoçé zadde? Malaysia. Tuáñra hon kemfor? Kemp ki kemp hoó yíanoré? Ki nam hoó? Baluhali ne hoçé kemp yían ki? Kutupalong. Kutupalong nam hoó, Kutupalong kemp 3. Kemp 3. Accá. Mazir nam ki nam? Abdus Salam.